ашхы болсун, хурметли джамагъат. Музыкалы бериуюбюзню башлайбыз. Алайды да, бюгюн бизни студияда къонакъда белгили, барыбыз да сюйген Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артистлери Ёртенлени Тамара бла Ёзденлени Чора бардыла. Бурундан айтыу барды, культурасы болмагъан халкъ ол халкъ тюлдю деп. Алайды да, Аллахха шукур, бизни республикада бюгюн кюннге атыбызны махтау бла айтдыргъан кючлю джырчыла тепсеген коллективле да кёп болгъандыла. Аланы ичинде эм махтаулу, барыбыз да сюйген ансамбль ол Къарчады. Алайды да, бюгюн бизни студияда аланы руководительлери, тамадалары келгендиле. Бюгюн кюннге Къарча ансамбльни бизни республикада къой эсенг, Америкада, Турцияда, тыш къраллада, сиз бармагъан джер да къалмагъанды, анда да таныйдыла, анда да сюедиле, аланы джырларына сюйюп тынгылайдыла, тепсегенлерине сюйюп къарайдыла. Алайды да, алай болса да, сиз кесигиз культураны адамлары, къалай келдигиз культурагъа, Тамара? Алайды да, Ёзденлени Исмайылны джашы Чора Къарачай шахарда туугъанды, уллу юйдегиди. Чора, биз эшитгеннге кёре, джети джаш, бир къыз. Сени уллу сахнагъа чыкъгъанынг да ол шахарда башлагъанды, Къарачай шахарда. Тюз. Къалай болгъан эди? Къалай башлагъан эдинг, Чора, андан бир хапар айтсанг. Сау болугъуз чакъыргъаныгъызгъа. Школда окъугъан заманда, ол заманда кесигиз иги билийигиз, школда самодеятельность деп болуучан. Уа ары джюрюй тебиредик, а керти сахнагъа чыкъгъаным 79-чу джыл, ансамбль «Дамбай» деп, ол заманда аны тамадасы Маршанкулланы Руслан Муратович бар эди, бусагъатда джокъду, Аллах джандетли этсин, анда башлагъан эдим. Ёртенлени Тамара да джырчы юйдегиде туугъанды десек, алдарыкъ болмазбыз. Ёртенлени Тамара, Козбаланы Магометни къызы да уллу юйдегиде туугъанса, Тамара, тогъуз сабий. Сен а къалай башладынг джыр творчествонгу? Уллу сахнагъа къачан чыкъдынг, къалай чыкъдынг? Эсингдемиди биринчи джырлагъан кюнюнг, Тамара? Биринчи джырлагъан кюнюм эсимдеди. Элтаркъашда сабий болуп, мен андан хапарым джокъ эди. Учкекенден «Минги тау» деп бир ансамбль келиучен эди. Ол ансамбльге къагъытчыкъла джазгъандыла. Бизде былай бир джырлагъан къызчыкъ барды, аны бир чыгъарып бир джырлатыгъыз деп. Кесим да хапарым болмай, ол концертде олтуруп тургъанлай. Чакъыралла да, быллай-быллай, Козбаланы Тамара барды да, былайда бери чыкъ деп. Не болгъанды деп, былай сейир болама, ну, чыгъама. Чыгъама да, энди сеннге былай-былай тилеген этгенле, джырлай билесе дейле, джырла деп. Тюзюн айтсам, ма бусагъатда сейирсинник да болурсуз, ол сагъатда мен кесими тауушум къаллай болгъанын да билмейме. Радиодан, къайдам, андан-мындан эшитгеними, эшитген джырчыларымы, тиширыуланы. Кесимча, алача, анга ушатып алай джырлай эдим, аллай таууш бла. Анам алтын, кесими тауушуму билмейме. Ол кюн а къарачай джырны бир «Инарланы» биле эдим да, «Инарла» деп, сёзлери Хубийланы Османны, хар ким да биле болур ол джырны, эски джыр. Аны джырлатдыла алай дерлей, къобуз бла тональностуму, немени алдыла да. Ол кюнден сора хаман ары чакъырып, Кисловодскийге, къайдам, Учкекеннге чакъырып кюреше элле, ма андан башланнганды. Где-то бир 12 джылым болгъан эди, къайдам, 11 джылым болгъан эди. Ма алай андан башлагъанма. Уллу сахнагъа уа артда Нальчикде музыка училищеде окъудум. Къайдам, театрда да бир кесек ишлегенме, анда Къайсын Кули атлы драмтеатрда. Бери Черкесскеге кёчгенден сора радиону хору бар эди. Бусагъатда джокъду. Ай медет, джокъ, ол хор джокъду. Бек аламат хор эди. Анда, ну, солистка болуп, джырланы джырлап турама, бюгюн фонотекада кёпдюле мен джырлагъан джырла. Ма алай бла чыкъгъанма уллу сахнагъа. Алай эте, алай эте, кесигиз къууандыргъан бла къалмай, бизни республиканы, миллетибизни. Бюгюн кюннге барыбыз да сюйген Къарча ансамбльге тамадалыкъ этип турасыз. Аланы бир джерге джыйгъан бек къыйынды, ангылайбыз. Алай болса да, алчы орунда барадыла сабийле. Не зат, къайдан эсигизге келди аллай ансамбль къураргъа, Къарча ансамбльни къураргъа? Энди Къарча ансамбльни къурагъан, ма былайда арабызда олтуруп тургъан Тамара Магомедовна, къурагъан да этип, джылдан артыкъны да ала бла кюрешип, джыр бла. Сора джылдан сора, экинчи джыл бара тургъан заманда мени да табып, мен Эльбрусда ишлейме. Андан сора, Чора, кел да былагъа бир къара, бир тёрт-беш адам да келгенди сеннге дери. Бу сабийлеге бир къара да, мадарынг бар эсе, дейди да, мен Тамарагъа огъаймы дерге. Келеме, сабийлени аллыма тизет. Мен бир айтайым, бир чегенди алайын. Эльбрусха 3-4 кюнню барама, табалмайма Чораны. Келген, Америкада эди да, ол эртерек заманлада. Сора келген, келмеген, къайдам, андан да хапарым болмай туруп, Энди келген эсе уа бир бар дейле, Чора айтханлай, бир талай хореограф келип кюрешген элле сабийле бла. Джукъ эталмагъан элле. Юч кюнден ары кёп неме эталмай кетип къала элле. Аллахны буйругъуму эди, билмейме. Алай болгъан эди ол. Сора Чораны бир табанындан аныча ариу тепсеген джокъду деп турады да Акълима эгечим, таныйсыз аны барыгъыз да. Бир барайым, муну келген эсе дейме да барама. Келгенди дейле да къууандыралла. Къайдады десем, джокъду, бусагъатда джокъду. Кюн сайын алай этеме, ну, табалмай турама да, бир тёртюнчю кюнюнде чыгъады залдан, репетиционный залдан. Чыгъады да: «О, сенмисе мени излеп тургъан?» Мен а кимди экен мени былай излеп тургъан бу тиширыу деп, бек уллу сейир болуп тура эм, дейди да, хапар айтады, ойнайды алай айтып. Аны бла бир кюнню неме этеди, ма ол кюн, бюгюн келирме дейди да. Джангыз бир зат айтады. Мени къоркъутхан ол болады. Джаратсам сабийлени, ишлерме деп. Хайда, къалтырауукъ тиеди бизге, сабийлеге да, меннге да. Энди джаратмай къойса уа, бизни джаратмай къойса уа деп, ала да къоркъуп. А ол а, биягъында Чора айтханча, бир джылдан артыгъыракъны былай ала бла кюрешип тургъан эм, бир 15 сабий алгъан эдик биринчи. Джырлай билген сабийле. Аладан кеслерича кете-кете бир джетиси къалгъан эди. Ма ол джети джашчыкъ, ала да ма менлей болуп, бизни тепсерге къачан юретириксиз деп, мен да тепсеучю табалмай, алай болуп тургъан эдик да, келгенинде ол кюн былай барын да тизеди да, сыртларыгъызны бери буругъуз, дейди. Буралла. Джелкечиклерине къарайды, башларына къарайды, тиеди алайларына, былайларына. Хы, мен сизни бла ишлерикме дегенлей, аллай бир къычырыкъ чыкъды, ура деп ол сабийледен. Ма аны бла башладыкъ Къарча ансамблни туугъаны. Алайды да, сокъурана болмазсыз аллай ишни тутханыгъызгъа, не ючюн десенг, энди сизни кюрешгенигизни, сизни къыйыныгъызны бошуна иймей, ала да бюгюн бизни да, сизни да бет джарыкълы этип, тепсейле, джырлайла. Сокъуранамыз къурагъаныгъызгъа. Тамара Магомедовна, сокъуранамыз ансамбль этгенинге. Тамам къыйын кюн болса, артыкъсыз да ма былтыргъа дери. Бу къыйынлыкъгъа бир къара, хар кимге тиле да айлан, джалын да айлан. Быланы неге, къалай кийиндирейик, къалай этейик де да, къайдан да къурагъан эдик быланы, энди къурап ийсенг а, къалай чачхын. Ма алай бла тургъанбыз, но, Аллахха шукур, былтырдан бери, 1 январь, ма 12-чи джылдан башлап, Темрезланы Рашидни игилиги бла, аны джигитлиги бла, аны кючю бла, аллай указ чыгъарды ол, государственный детский вокально-хореографический ансамбль «Къарча» при Государственной филармонии КЧР деп. Ма указда джазылгъанны айтдым, ма бусагъатда бир сёзюн къоратмай. Ма аллай указы бла, Аллахха шукур, бюджетге да салдыла, энди кийинирге, ары-бери барыргъа аллай ачхала да берилелле. Ну, кёп болмаса да, аны джетдирирге да кюрешебиз. Аллахха шукур, ол болушхан джашларыбыз да алай болушханлай кюрешелле, ала да анча къарамай, ол ачха азлыкъ этеди да, дейле да, ала да. Болушхан джашланы юсюнден мен бир айтайым мындан ары. Айт. Сиз да иги таныйсыз аланы. Ма депутатларыбыз бар бизни. Гулауланы Борис, Лайпанланы Умар, андан ары Эбзелени Ахмат. Бир да кёп джаш. Барын да айтып тебиресек, ма быллай бир немеге, къагъытха, бары да джанларын аурутуп кюрешелле да. Барына да Аллах саулукъ берсин. Ала болмасала, бек джунчурукъ эдик. Тамара да, мен да. Ма бюгюннге дери, бюгюн да джумушларыбызны этип айланалла, Аллах алагъа саулукъ берсин. Халкъ депутатла деп анча айта болурла. Халкъ ансамбльге болушханларына. Ансамбль «Къарча». Кёп джерлеге барасыз. Тыш къраллагъа барасыз, къайдам, республикабызны тышындан кёп джерледе айланасыз. Алайды да, кёп баргъан джеригизде уа, былай эсигизде, 10 джылны ичинде, акъылым алайды, эсигизде уа бир зат къалгъанды, былай сейирлик зат деп. Бюгюн эсигизге тюшюраллыкъ эсегиз аны. Да тюшюр, ол бетинг чыммагъакъ болуп, къабыргъаны къатында сирелип тургъан, гран-прини хорлагъан заманыбыз. Биринчи кере Москвада гран-при алгъан сагъатыбызда, тёу дунияны айталла, айталла, биз энди финалгъа тюшген эдик ол кюн. Сора Чораны къатында тура эдим, кеси айтханлай, къалай тюшгеними билмейме, залны ортасында бир шиндикле бардыла да, аллай немеде, шиндикни артында сюелеме, анга джабышып. Сора айталла, айталла хар кимни, чынг артында къалып, ол гран-приле да кетип, бошалып баралла. Бир джети бар элле, джети номинациядан. Бизни атыбызны айтмай къояргъамы тебиреди экен деп тургъанлай. «Киарча» дейди да, алай айтып айтады да. Киарча. Айталмайын айтды болур эди. Тоба, тоба. Сахнаны юсюнде бир немечик къалгъанды. Бир статуячыкъ къалгъан. Бир къушчукъ къалгъан. Сиз да ашыгъып сакълайсыз. Сора энди кёлюме алай келеди, мен билмегенлейме, къайдан чыкъды бу ансамбль деп тургъанлай, Карачаево-Черкесия деди да, экибизни да тукъумларыбызны айтды да. Алай айтханлай, сора билеме, къалай джетгеними билмейме Чорагъа. Айтып къояргъа алайда аллай къууанч бар эди, аны ёмюрюбюзде да унутурукъ тюлбюз, кёз аллыбызда турады ол. Алайда биринчи гран-приибиз. Бизни биргебизге келген «Эльбрусоид» фонддан бир да кёп тиширыу бар эди. Аланы джылагъанларын кёрсенг, къууаннгандан. Ала да джылай элле, ала да. Сора Равшан быллай бир чигит эди да ол заманда. Равшаннга барса да, сен алса дейме, Равшан барып алады. Бирине грамотаны, бирине да гран-прини берелле. Дагъыда бир сейир зат. Келип орнуна сиреледи да. Бир заманда ол кесибизге келгенден сора къарасакъ, кетип барады биягъы ортасына немени. Ол бере тургъан тиширыу, организатор. Ол немени ары салады да, ол бирин къолуна алып, ызына барып сирелип къалады. Къарачай элде джашайса, джюрек джауунгу ашайса, сен ариу ёсюп джетгенлей, сюйюп къойгъанма кёргенлей. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан да татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Сен толгъан айгъа ушайса, джюрек джауунгу ашайса, элде къызланы бирисе, сен барындан да игисе. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан да татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Орамда сабыр атлайса, тау намысынгы сакълайса, сюеме сени, билесе, бар сагъышымы бёлесе. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан да татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Къарачай элде джашайса, джюрек джауунгу ашайса, сен ариу ёсюп джетгенлей, сюйюп къойгъанма кёргенлей. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан да татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан да татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Джашауугъузда да бу ансамблигизни, сабийлени юсюнде да джыламукъларыгъыз Къуру да къуру аллай къууанч чыламукъла болсунла, Тамара, Чора. Алайды да, мен эшитгеннге кёре, 6 декабрда драма театрда сизни уллу юбилей концертигиз боллукъду. Анга хазырланамысыз? Хазырланабыз, кюрешебиз, хо. Ну, ол биз ишлеген жер, бизни государственный филармониядабыз да биз. Аны тамадалары да кюрешелле, болушалла, артистлери да къошуллукъ болурла. Къабарты-Малкъардан, кесибизден, Къарачай-Черкесден да кёп артистле къошуллукъдула, сабий коллективле да боллукъдула. Аллах айтса, аламат концерт боллукъду деп акъылыбыз алайды. Къарыуубуз неге жетсе, ма бу жол, ол 10 жолубузгъа. Бир сабий коллектив болуп, республикадан бир сабий коллективин къоярыкъ тюлбюз, барын да чакъырлыкъбыз. Сора къатыбызда республикадан да мадарыбыз болса, кишини унутурукъ тюлбюз, таныгъанларыбызны, биргебизге айланып, кёп ансамбльлени таныйбыз. Тамадаларын да, къайдам, барып да бирге кёп жерде бирге концертле берип да айланнганбыз. Сора анга кёре, Аллах айтса, разы этерге кюреширикбиз тенглерибизни. Бюгюн бизге къарагъанлагъа хапарлы этерим келеди. Бюгюн Ёзденлени Чора бла Тамараны туугъан кюнлериди. Алгъышлайма туугъан кюнюгюз бла. Быллай байрамларыгъыз кёп болсунла, сабийлени къууандыргъанча, Чора. Туугъан кюнюгюз бла алгъышлайбыз. Тамара, жашауугъузда бизге келген болсун. Аллах саулукъ берсин. Жашауугъузда сабийлени къууандыргъанча, аланы аналарын, аталарын къууандыргъанча, кесигиз да сау жашауугъузну, ёмюрюгюзню къууанч эте, насыплы, саулукълу жашаргъа Аллах сизге кюч, къарыу да берсин. Багъалы къараучула, сизни уа энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюн бизни студияда къонакъда барыбыз да сюйген, бек сюйген белгили Къарча халкъ ансамбль «Къарчаны» тамадалары, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Ёзденлени Чора бла Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Ёртенлени Тамара бар эди. Алайды да, бусагъатчыкъда Къарча ансамблни джырларын, тепсегенлерин сизге саугъа эте, бериуюбюзню бошайбыз.